Hello, good afternoon bekkunore. Hopefully bekkune suni por. As usual, hoyek minute late olung. Te icche mui at the request of hoyekko Chakma ebong Hajong representative, jara mane personally phone gojjon, tara hodokkani clarification siyon, especially with respect to relocation issue. Te sei relocation related, first, probably officially ebong formally Citizenship Rights Committee-r ikko neta siyan te raise gojje public meeting-ot, mui nije sunyong. Te judiyo mo nangan no hoi, te hoyede suno hoda onujayi Dillittun ikko manye relocation sorkaro idu ba onno idu propose gojje. Te siyan te hissu no dege, just suno hoda. Te ei dhoronor je mispropaganda, specially mo biruddhe hono nuo jinis noi. 30 bojor poredi edok bilon je andolon ek somare gollo, je andolonan ek somare gotte gotte Hollongi issue bo ejene farag oi gelongoi. Te ikke mor credibility, credential lo ugure question gorer ebong false allegation lagar, manuchchuno idu sore dedon. Te mui do hissu aja no gorong. After all, tar loi mor hi somporko, tumi bekkun hobor po, ba jara onek organization-or neta holan, tara loi mor hi somporko tumi hobor po. Te ikke jodi tara me outsider hon, unwanted manuj hon, siyan hono hinamai nuo, mane acchorjo obar noi, karon tara level-an siyot porjonto. Te ei propaganda ani agediyo elo, specially jiune Citizenship Rights Committee biruddhe elak. Mui sekke ba last 30 years dhuri Subimal Bikash Chakmare hitte support guri ejjongor. Siyan olode tarar sobcheye boro opposition. Ebong je manuchchunoi te icche ek somare ham gore, Mohendra Chakma, CRDO, Ajoy Sen Chakma, tara do beginning-ottun dhuri iye siyan oppose guri etton. Not because tara ei mui hono bada dalongor, ba tara ene ham gotton ni. But the very fact je hinamai citizenship rights movement-or je movement-an age, se ekkan logical conclusion-ot je mui unstinted support gojjong, siyan olode sotruan. Te ikke senotte nothing has changed, except possibly jibe dibe manuj mo loge ham gottak, ikko olode Subimal Bikash Chakma, ar ikko olode Drishyamani Chakma, jibe bepare mui only after te victim-unore cancer oye, sekkettun dhuri mui sojjo guri nw parong se jinissan. Ar amono manuchunore, amone manuchune jodi cancer honde oi, siyan uchit noi. Te mo biruddhe je mispropaganda choler ei relocation loi, siyanor ba ikke je differences ani age, siyanor ekkan sutro ba ekkan origin, siyan olode just bana Hollongi issue an loi. 156 family re mui jittoman hoj pang, mui bagi manuchunore settoman hoj pang. Haro ugure jodi onney oide oi, mor jado ugure, siyot keyo jonor mor permission no lage, mui siyot intervene guri. Te se intervention-ot motanoikkor karone tarar mor expectation meet guri no parinei mui tara loi ham gorana bondo gojjong. Te it means as if mui tara loi ham no gorana anoi mor oporad oise goi. Te mui jodi tara loi jodi sat didung, tara loi jodi hinamai mili juli Hollongi issue an sotto ignore gurinei guri thidung, hono problem no olo. Te suruatot mui arekkan jinis hobar sang. Accountability establish gorana, siyan hono hinamai sigon jinis noi. Siyan bohut boro jinis. Sorkarottun jodi accountability san, sorkare se manuchunore mare felai porjonto. Onek sorkari officer agon, jara accountability hinamai establish guribar sebak, jekke corruption expose guribak, sekke siyanore mane ratarati transfer gora oi. Judge oleyo ei dejot ratarati transfer gora oi. Ta mui jekke ei haman dojjong je Hollongi victim-unore mui sahajjo gorim, mor expectation-or moddhe elo kisu srenir manuj, kisu srenir iyanor advantage loba, ar kisu srenir manuj jehetu tara directly involved, te senotte hinamai tara me oppose guribak. Iyan tumi mone no gojjo, mui ei jinissani calculate agojje bade hinamai ei pottanot lammo. Mui hono jinis usually without consideration mui no nejang, mui ekka reason decision nibar sang, jiddur sombhob motte. Te se plus minus gurinei guri mui se stage-ot mui sedokke guri lamong. Te senotte ei je opposition-an eje, partly olode hinamai ekmatro ebong only issue olode Hollongi issue. Bei lok, bap lok, ma lok, bon lok, please ekkan monot ragiyo. Ei Hollongi issue-an loi je ikke dispute age, ikke je question gotton, siyen aro prokot obo bobissotedi, jodi proper investigation oi, jodi iyen court monitor investigation oi, siyen SIC-e gorok, SIT-e gorok, jodi court monitor investigation oi, jodi Central Bureau of Investigation-ore de oi, please monot ragiyo. Jara jara tenga heyon, beneficiary no oyene, 156 family jiuno namanit list nei, sibe je odo sat, they may have to face the prosecution, ebong tarare hoito dagayo obo, tumi eni explain goro, tumi hon ground-ot ei tengaun heyo. Ta jekke ei proper investigation-an obo, tumi sekke degiba, aro hi dhoronor bodnam Suhas Chakma biruddhe nigiler, ebong mui siyanotte hinamai raji agong. Te ei hodan hobar agedi mui ekkan diyen jinis hobar sang. Icche suruat guribar agedi mui hodokkani jinis post gojjong, RTI application file gojjong, Drishyamani Chakmar message, mane je 2 tarik September-ot tara memorandum don, sibe je ekhono porjonto public no goron, siyano ugure. Mui ekkan guri jinis hobar sang, siyot. Usually, mui documentation dole dale collect gorong. Mui usually record tani dole dale maintain gorong. Mor professional olode siyan. Te manuchune jodi sunibar san, mui ek somoy ebo se jinisani disclose gurim. Aro bor bor jinis disclose gurim. Ikke mui je jinisani disclose gorongor, siyeni olode just bana court proceeding ani. Mui merits-o ugure hoda hobar no sang, just procedure onujayi hoda hobar sang. Chakma hodadi onek jinis age. Ekkan hoda hobar sang, hi hojonottun jodi monot thai, more phone gojjo, phone gurinei guri, mui more phone goro, mui phone gurinei guri hoyonge, te hi, mui nigile dinedi heno hotte je posa unor ba academic session sej guri dino arotte, mui jekke dom dinei hoyong hi bek tengaun hebri ucche, uttoran elode na hakka. Siyen bade arekko manuj, jibe 1 lakh tikke name porichito oye, mor loi jekke hoda hoye, sekke hoyede, tenga thedak, mui se tengaun Sambasul Chakmare ferot dilung. Bhai, se record tani mottun bekkani age, mui jekke lage, sekke mui siyeni appropriately mui disclose guri dim. Jodi context an siyot noi, jokke clarity no ebo, mui se jinissani mui no hom. Te senotte je Drishyamani Chakmar je message an elo, siyen 2nd, 3rd September o hoda, I never disclosed it, icche jehetu context an icche, mui senotte disclose gorongotte. Te mottun hi information age, hi information no age, tumi sini hono hoi no paro. Hintu without evidence mui se hodani hobar no sang. Ta sotteyo icche je jinissan proyojon age, se jinissan olode Suhas Chakma hi actually relocation an support guribatte hono proposal diye, jedikke guri hinama allegation lagadon, ba relocation jinissan hi? Please chronology an bujibar so. Relocation ugure hono debate no elo, jotokkon na porjonto 15 August 2021 ot Pema Khandu tar Independence Day address ot Chakma unore relocate gurim hoye ebong subsequently Union Law Minister Kiren Rijiju hoye. Sedokkon porjonto hono relocation question no elo. Hintu Subimal Bikash Chakma loi mor phone cut off do sit prai 4 mas agedi oye, Te jekke me in 30 second call-ot hinamai declare guri diye bile andolon sej olo. Te obviously ei je dispute-tan age, siyen predates ei relocation debate-tan. Ebong te molloi hinamai August-or 12 tarik ini dega gojje ki, sekke mui hoi dong, motte siyen sombhob noi, hitte te jodi je manuchun accused, siyen noi ekkidetti te aja guri ese, madat tulinei, horot tulinei, ar mui jodi dosra torobottun victim-unnoi jang, sekke ama manuchune lab pabe ole tara deri guribak. So we are not on the same path. Te senotte mui hoyonge mui ham guri nw parim. Te mui halloi ham gurim, halloi ham nw gurim, se ekkan mor personal decision age, mor bekti sadinota age. Te siyanotte me hi hojone force gurinei ba harap penei pe force guri nw pariba. Te hi hojone jodi honde paper ani hitte nigile di oye, paper ani jodi nigile nw dido, hoto je bodnam gollakkun, ei paper ani hinamai nw der, iyen nw der, ubon nw der. Siyen hocche hoto kahani nigililun, siyenore preempt guribatte. Ek dagi manjor monot lagileo, I was forced to do it. Te anyway, te ikke ami jodi sei di oi, ei hi hobo, Subimal Bikash Chakma hok, Drishyamuni Chakma hok, Mahendra Chakma hok, ba Ajay Sen Chakma hok, tara je hodokkani jagat hoi hoi beradon relocation an Suhas Chakma support gojje, iyen gojje, ubon gojje. Mui siyen chronology an ekka hinamai buji dibar sang. Se chronology an olode, first of all, 15 August-ot Pema Khandu hoye, te se poredi mui siyanore ekka oppose guribatte mor Facebook-ot ei page-anot oi hinamai dong, bile iyen intervene goro. Te se poredi aro jekke hinamai Pema, Kiren Rijiju dibar hoye, sekkeyo mui sini highlight gojjong. Maybe somebody hinamai mo je post-ani age, siyeni digine digi encourage obak. Te siyan dinei encourage don. Te senotte 21 tarik August-ot mui belle ekkan video presentation dong, jiyot mui Chakma organization-ore question gojjong. Te se poredi ekkore daba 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 iye gora olo, mane memorandum lega olo. 23 tarik, which was Monday, mui press release dong, amar memorandum bo ei Prime Minister, NEDA Chairman, Arunachal Chief Minister jiyan age, sigun oidu hinamai de oye, ebong siyan ami circulate gojji, bek press-o dicchi. Te personal position mor, ebong personal position mor sarayo organizational position, Chakma Development Foundation of India, mor colleague Nilo Chandra Tonninge, ebong baki jiun agon, siunor position olode we oppose relocation tooth and nail. Te ami sei memorandum-an de sen public knowledge-ot age. Te se poredi, obviously, tarar moddhe ekkan question uji uji gelo goi. A bana Suhas Chakma hitte hoda hodo. Te Suhas Chakma hitte hoda hodo honi hoi, ek daiye bohut hinamai, je bohut manuj hinamai hi hobo, question. Ar bana jodi te question, te press release de dewa, sale to credibility an te pabo. Ami to hinamai extinct oi jebong goi. Te eke opore daba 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 hinamai dilak press release, which was very good in the end. Hitte Arunachal manuchune hobor peyonne, bek Chakma organization ne oppose gotton. Te se poredi amar je official position an age, tumi pojjo. Molloi jekke dega gora icche, ei Drishyamuni Chakma, ta sakki elak hinamai Uttam Chakma, ei Pranab Bongsa, aro di ekjon milinei mili, mui jiyottun hoda hongor, siyot bone boi hoda hoide. Te more question gojjone, tui se poredi hi gojjoj? Mui hoyonge siyan aro mui tara counter proposal dong, counter gojjong. Hitte counter gojjong? Te se counter-an mui mo memorandum-ot no legong. Jiyan counter gojjong, siyan olode legal position. Mui jekke go RSS-o manuccho dega gojjong, mor je legal position-an age, siyan olode 2020 December, 2020 June-ot Supreme Court-ottun ekkan hinamai judgment ecche. Se judgment-an olode jodi hono ekkan subject Constitutional Court, that is High Court ba Supreme Court-o idu pending thai di oi, siyanor status quo without informing that constitutional court, ba hinamai High Court ba Supreme Court, hi hojone change guri no paribak. Te mui RSS-o manuchunore jekke mor somajje age, dega oye, mui tare ei hodan hoyonge. Iyen olode judgment. Ei judgment onujai mui iyen quote no gorongor, hitte bek hatiyarani ami state government-ore dibar no sei. Te senotte mui siyen hoyonge, amar status quo hi? Amar status quo olode jiun Chakma Arunachalot agon, 5000-o ugure manye citizenship application submit gojjon. Se citizenship application ani ei jabot 25 years dhurinei dhuri judgment-or process gora no oi. Te status quo olode pending application. Te hille se status quo an jodi change gurinei guri Arunachal Pradesh government-e hoide oi Chakma unore, Hajong unore ittun baire dinei obo, they have to seek the permission of the Supreme Court. Haron application ani are under process ebong, mane, issue an pending before the Supreme Court. Te siyen jekke process guribo mui hoyonge, sekke Supreme Court-e hobode at best, bhai, ei application ani je edok bilon process no goro, siyeni alotte process goro. Te it means je 4000 applicant agon, tara bongsodhoruno si bappunor je document ani age, siyen olo protected. Te ikke siyen jodi guribatte sande oi, Arunachal Pradesh government-e hille jodi relocation of question an guribar saide oi, te alotte Supreme Court-ore inform guri pebo, je information an de obo, je mui ei manuchunore ettu relocate guribar sang. Te siyen jodi relocate gora oibatte sande oi, te Arunachal Pradesh government-ore Supreme Court-e first direction dibo de application ani alotte process gor. Application ani process gorle siun hinamai dega jalo de hinamai siun citizen. Senotte tara icche verify no gotton. Te okay, harore citizenship declare, de citizen noi gurinei guri, je ekhono porjonto je process gora noi, haror application jodi reject gora oi de oi, se manuccho aro tar petition an High Court-ot challenge guri pare, mane aro petition dali pare. Te ei je entire process an age, ei je entire process an age, siyen do hinamai 20 bojor, 30 bojor, 40 bojor porjonto lagi pare. Te sekke do hinamai Pema Khandu-o no thebo, tomar BJP-r government-o no thebo. Te ei je legal position an mui Drishyamuni Chakmare hoyong. Se Drishyamuni Chakma te huddur ain buje, huddur kanun buje do hoi no pari. Jene jai olode ei dhoronor proposal ecche. Mor official position hi, siyan ekkan lega age, mui harore orally je jinissan law an explain gollung, iyen Khalendar Chakma judgment an jekke ebo Mizoramot. Se case anot ei judgment an ami quote gocchi. Mui iyot cite no guri. Tumi sekke mone hole siyot puri pariba. Hittey Khalendar Chakma Mizoramot je manuchune displace gojjeyon Toichongsuattun, in the process of displacement, se adamanore tara first-e hoyonde evict oi jagoi, second stage-ot tara hoyonde iyen deserted village. To jehetu stay elo, matter an Constitutional Court, Aizawl High Court-ot pending elo, state government siyen change guri no pare status an without seeking prior consent of the, hinamai, High Court. Te sei judgment ami cite gojji, jake Mizoramot hearing oye. Te mui siyen cite no guri, tobu ekkan hint dilung, jake sei judgment ebo, sei judgment an tumi purinei puri pariba. Te mor stated position olode, we oppose relocation tooth and nail. Te siyen lega age mor memorandum-ot. Mui jodi aro hissu ekkan di thang, harottun jodi information problem agede, please RTI file goro. Suhas Chakma ba CDFI-o nange Prime Minister-o idu, Chief Minister-o idu, NEDA chairman-o idu, Home Ministry idu, hi hojone RTI file gojjonde na. Tumi jekke siyen peba, hobor pebade dudh ka dudh, pani ka pani. Karon mui jiyeni gorong, mui siyeni website-ot, meaning Facebook-ot tuli dongor. Whereas Committee for Citizenship Rights, Committee for Citizenship Rights ebong CRDO, UCS, je songstha une 2 tarik September-ot memorandum dun Amit Shah-re ei relocation-o ugure, se jinissan tara ekhono porjonto hono public-o idu disclose guri no paron. Jekke siyano ugure debate gora oye, question gora oye, Mui ecche tuli dong, Drishyamuni Chakma hi hoide IB-e phone gotton, SIB-e phone gotton. Are IB un do Amit Shah under-e. Tumi jekke memorandum dibagoi, siyot je manuccho receive gorer, dagini ekko IB officer boi thai. Te nije siyot photo boi gorer. Te hare behu banotte? Siyen excuse. Tumi se jinissan disclose guri nw parode, hittey tumi nijei submit gojjo de relocation-otte. Ebong hi relocation gojjo se jinissan mui. Te senotte relocation Suhas Chakma submit nw gore. Relocation sondehogoto bhabe ei paccho organization-e submit gojjon. Tara hobor nw peni, nw bujje guri tara hokke relocation submit gojjon. Tara se jinissan buji nw paron. Te emon obostha dicche, ikke tara memorandum-an dege nw patton. Te tumi suni so, sinte guri so. Ei jabot Committee for Citizenship Rights specially, bagigun do hoi nw parong. Hon memorandum-o age, je memorandum-o jonogonnoi submit gora, iye gora nw oi, share gora nw oi. Te jonogonnoi jodi share gora thaide oi, ibe hitte nw or? Adamot tumi tarattun jiyeni sunor, tumi ekkan question guri nw paro, siyot hi lekkode, je ama ure tumi hi lekkode, hi demand gojjode, amare dege nw paro. Jigun dege nw paron, sigun goloti gojjon hine dege nw paron de. Goloti nw ottak, ba siyot hinamai relocation sobdo bo nw edo, tara hinamai se jinissan dege lakkon. Simple, mui RTI file gojjong separately, Santosh Chakma file gojjong separately, mui jinye pem, tara RTI an mui sije disclose guri dim. Siyan proyojon agede, tumi je hinamai ibe baira manuj, ibe gaddar, ei je nonsense hodani ho, please, document-or basis-e se jinissani nigila obo ebong hoda howa obo. Te senotte Arunachalo manuchchune idu mui je bar bar aro hobar sangor, relocation Suhas Chakma honodin support no gore, mui oi first manuchcho oppose gojjong, ekhono porjonto oppose gorongor. Te senotte judi submit guri thande oi, sale ei organization-une gojjon, jiune hodon Suhas Chakmare blame-an gotton ti. Te ikke sei related mui aro ekkan je jinissan hoda hobar sangor, siyan olode ei je relocation-an age, mui Arunachalo manuchunore ekkan jinis assure guribar sangor. Oneke me phone gojjon, bile Suhas babu tui Arunachalo hure ham no guribe na? Mui jonomo ham gurim, mui Chakma jiyo jodo sak siyot ham gurim, more hiyo jone ruge no paribak. Arunachal haror hinamai hi inherited property noi, Chakma jat haro inherited property noi. Tara monani judi sigon gurinei guri, ei hulle, o hulle gurinei guri, tara manuchunore nijere bipodot pelan, siyot dokke manuchunore tumi reject gojjo. Mo monan sidikke noi. Tara hono me icche duri no gobodon. Ebong tara me hono bektigoto bhabe no gobon. Mui ham gorong, mui ham gorle tara neta hole no paron, senotte oppose goron. Te senotte jodi relocation-o question ese, outside Arunachal Pradesh, Suhas Chakma ekkan goda Arunachalo manuchunore assurance dibar sai. Te already research gojje. Tattun already legal framework-an age. Ebong judgment-o age. Hitte Arunachal government, Mizoram, sorry, Tripura ebong Union of India ba NEDA chairman, doesn't matter tumi jiyodo sar. Tumi jotokkon porjonto Supreme Court-ot Suhas Chakmare defeat guri no pariba, totokkon porjonto iggo Chakmare tumi relocate guri patta nai. Se assurance-an mui dongor, mui gorim. Tara hi guribak, sen tara bepar. Mui hi gurim, I have already done my homework. Mui homework guri gurai Arunachalo manuchunore assurance dongotte, hiyo jone tomare relocate guri no pariba, joto chesta gotta sat, obossoi iyan hinamai difficult. Nijo manuchune jodi gaddari goron, sekke ar hissu guribar no thai. For example, mui hong, Hollongi case-anot tengaun honna hedi lakko di? Chakmaune do hedon no de. Ar siyan do digile pai. Chakma Development Foundation jinje website upload obo, sinje ek ekkan document mui tuli dim Facebook-ot, iye website-ot. Bekkune puri pariba. Nothing will be hidden. Ebong mottun je documentation age harottun nei. One. Second, jekke 2020 ei Chakmaune, Hajongune ration no padon, ei national lockdown jekke Modi 40 dinotte hinamai declare gojje, bodoi March, April-o sindi. Chakmaune no padon de, ei je ration. Te se ration pebatte jeinei je Citizenship Rights Committee-e bohut memorandum di. In fact, tara Ramvilas Paswan-ore dega gocchon. Mui hono hittedi intervene no gorong. Te ses porjonto CCRCAP General Secretary Santosh Chakmare mui holunge, "Ar tumi ar jekke nor, tumi jekke intervene gurine guri nor, mui intervene gurim ne na iyanot." Te hoide, "Yes, Suhas da, tui gor." Te siyot oi first time Rights and Risk Analysis Group mui jiyot ham gorong, mui memorandum dilung, mor somajje jara elak, eto crisis somoyot, I am very grateful to those, hinamai hi hobo, leaders. Te tara jeinei je PM-ot jeinei je ekkore within 48 hours nigili dilak, bile Chakma unore, Hajong unore hinamai ration deok. 49 je hinamai Bordumsa constituency age, ei siyot jekke relocation ani, iye, sorry, ration ani dibatte question ecche. Sekke tinno manye list an prepare gojjon. Onato Chakma, te ek, dui, Krishna Jyoti Chakma, tin, Krishna Chakma, Diyun Bazarot. Te tara milinei mili 2600 manyo list free ration pebatte duon. Te se 2600 je Chakma Hajong family elak, jekke EAC idu list jiye, bana 623 family list de oye. Bana 623 family list de oye. Bana siune piyonte. Te ikke question an olode ei je remaining 2000 manyore honna habi di? Iggo satro neta, ar iggo hinamai samajik neta. Igunottun pijedi DC-o ei nangani honna habi di? Te bhai lok, sekke toma biruddhe complain icche. Mui idu bohut chesta gojjong, se poredi PM-ot. Patta no pang goi ar, se poredi. Te sekke, te tumi je 2000 manjore habi do, te siun hi toma personal tenga dotte? Na tomar inherited property tun tumi dotte? Judi 2600 Chakma family ye, Hajong family ye, judi free ration pai diye, tumi hi khoti or ne na tomar personally? Te ei je hodan hongor, nijor Chakma une judi nijor manuchunore decide goronde oi, ibe dole dale hei parer, ibe dole dale hei no parer, ibere nigili do, ibe more support gore, mui sibere ragim, ibe more support no gore, mui sidikke guri ragim. Te iyanot do mui defeat oi jeyongoi, mo manuchune siun. Ebong mui siun hodai uduk. Mone no gocchong mui tomar loi raise no gorong, mui hoi no parong, mui hobor pang do. Te siyan do mui defeat oi jeyongoi. Te tumi hitte se manuchunore habi do? Te ei senotte hongotte relocation-o question-an jekke ebo, mui sorkar ole mui fight guri parong, mui court-ot jeinei je gurim boi. Hintu mo manuchune jekke guribak, mo jado manuchune jekke guribak, mui sekke halloi fight gurim. Siyot oi se jinissan hinamoi defeat oi jiyegoi, ebong mui ei hodano hong, voter list-ot honna udibo, honna no udibo, siyeno onek netai decide goron, etare vote dibo, utare vote dibo, se basis-e. Arunachal Pradesh government-o ene habi de, please monot ragiyo, Chakma neta siyeni jara ham goron, tarayo habi don. Te mui siyen hene confront gurim, ba tumi hene confront guriba? Siyen jodi confront guribatte jodi oi, to aro birat kujje oi jebogoi. Holongi iyan 37 crore tenga he dinedi hoi ne hoi e dhoronor bodnam gotton. Te jodi ikke voter list-ot no tuloj, ration habi doj, siyeni jodi mui jodi sekke confront gottung, te aro me hi dhoronor guri bodnam gollakkun. Tumi siyen hobor po. Te again on relocation issue. Relocation hi? Relocation ortho olode Chakma hodadi lorana. Jiyot agoj siyottun lorana. Relocation di bhage oi pare. Hondokke guri di bhage? First olode formally, through an agreement. Te ei dhoronor eto boro songkhe manuchunoi relocation gotto gele, organization-or, community organization-or consent representative sara sombhob noi. Te 2020 January Mizoramottun je 35,000 Bru Tripurat agon, sigunore jekke Tripurat ragebatte agreement gora oye, se agreement-an gojjonde Mizoram Bru Displaced People Forum, Ministry of Home Affairs, Government of India, Government of Tripura, ar Government of Mizoram. Te senotte hono ekkan agreement odo gele Siyen ekmatro CCRCAP, CRDO, UCS, do no obo, haron te hobakke hudu organization, Arunachalot oi poribo. Te se dhoronor community organization-une sign guribakke. Sei agreement hono Suhas Chakma sign no guribo. Suhas Chakma siyenot proposal di no pare. Suhas Chakma siyenot party-o noi. Bana onney gurinei guri party dile mui siyen hinamai hi hobo, mui oppose guri parongge. Te senotte mui je hodan hobar sangor, CCRCAP agreement golle te obode, CCRCAP agreement no golle no obo. Se formal process-anor maddhome jiyen oye, sei maddhomei tara hinamai Subimal Bikash Chakma headed sekke CCRCAP, Amit Shah tara hinamai Itanagarot dakki. Itanagarot jebar agedi mui tarare ekkan hoda hoyong. Siyan olode BJP sorkaror policy olode diyen long standing problem, apart from Naga problem, te resolve guribar sai, degebar sai de te North East-ot peace ane. Ekkan olode Bru-unor somosse, aro ekkan olode Chakma-unor somosse. Te hintu tara emon bhabe somadhan guribar san, se somadhan olode majority community bare huji guribatte. Te senotte Renge-unore jehetu Mizo-une accept no goron, Tripurat rago. Ar Arunachalot jehetu Arunachal-issune as a state accept no goron, tarare onno jagat padi don. Iyan olode BJP-r policy. Te se hoda lone loi mui do oppose gojjong. Ei hi hobo, Bru-unor Tripurat thanayo mui oppose gojjong. Karonan olode Bru-un jodi Tripurat than, baki Bru-unoreyo dabi dibak, ar Bru-un jodi de ejon de oi, Mizoramot Chakma-unor obostayo hinamai kahil oi jebogoi. Te senotte tumi jodi ekhono purono style-e, purono Twitter-ani so, Swaraj Kaushal-e me bodoi condemn gojje, mui directly respond no gorong, mui Paritosh-ore hoyong, Paritosh Chakmare, tui siyan respond gor, mui siyan oppose gojjong. Te mui jodi Bru-unore oppose gorongge oi, te Chakma-unore iye guribak mui siyan thori gurim. Te senotte mui siyan tare warning dong. Bile ei dhoronor BJP-e plan gorer, you have to be careful. Te gara gelak talks-ot. Talks-ot jeinei je Amit Shah loi hoda holak, jiyen 15 tarik August-ot Pema Khandu declare gollo ebong ei Kiren Rijiju bar bar holo, tara Home Minister Amit Shah mujunge agree oyon. Te siyen huddukkeri hoye, siyen do mui hoi no parong. Hintu ekkan specifically more Santosh Chakma ebong bagiyune hoyon, siyen olode Kotaksole in the process of the discussion, ekjon minister-e hoyede Gujaratot je African origin tribe agon, siunoreyo tara settle gojjon. Te se hoda hone hoi Santosh Chakma siyon protest gojje. Te hoyede ami idu jonmo, ami ittu no jebong, idikke. Te siyot Amit Shah hoyede, "Aapko jaane ke liye kaun bol raha hai?" Te tobuo siyot decision oyede, iggo joint chairman committee, jiyot NEDA chairman Himanta Biswa Sarma ebong Arunachalor Chief Minister Pema Khandu co-chairman obak. Te tara buji no parinei ba hobor penei tara do se committee-t naman der noi. Te se decision-an hi mui donge? Mui do hare hare select gojjon siyan do hobor no pang. Te Subimal Bikash Chakma hitte no oi? Te je se nangan tara sekke ek somare thaotte consultation gurinei guri don. Mui do Arunachalot honna nang local kormi do mui no sinong. I have never been there. Ek dijon manjore sinong. Te senotte mui je hodan hongor siyan olode formal process-e diye obode. Te siyan ekmatro formal process-e olode CCRCAP, CRDO, Mohila Shakti, tomare jara dagon, sigune sign guribakke. Siyot bairot hono manobadhikar kormi sign no guribak. Mui hono talks-ot no jang. Talks-ot jede tumi Arunachal Pradesh Student Union-ore invite honna gojje? Je tumi, tara loi directly hoda hor honna, je tumi. Kintu blame-an dibai de Suhas Chakmare, hitte tumi either no bujine goro ba bujine buji gottonabo bore dolloi, ebong siyottun tumi nigili no pariba. Te siyan olode formal je legal process. Siyan ugure tumi hi oppose goror, tumi je memorandum-o do, sorry, tumi ekhono porjonto se memorandum-o public guribar sahoj nei. Mui judi toma under-e ham gottung, mui tomare question gollungun, tumi emon hi jinis dogoi jiyen tumi manjore dei no paro. Lugebar jinis age hine di no parotte. Logebar jinis no thele. Ta senotte manyo ugure toma blame ani no gojjo. Tumi jodi mistake guri thode oi, siyen hinamai Suhas Chakmare blame no gojjo ki. Siyen unfair. Ebong siyen tumi hinamai hobor po, tumi hi memorandum. Mor request, CRDO President Mahendra Chakma, UCSO President Ajoy Singh Chakma, te CCRCAP dibe factional iyot, ba siyot dibe signatory aro, Mohila Samiti. Tumi icche se memorandum mo public goro. Tumi jodi public no goro, ami jekke RTI dinei dinei gele bong. Jekke manuchchuno idu hinamai, ami siyan copy an mui disclose guri di. Sekke manjore hi mu degeba. Mui do aro second time im, third time im. Te senotte better mui tomare hongor, tumi jonogonore mislead no gojjo, jonogonore behup no baneyo, jonogonore hinamai sothik podot jiyo, tomar stand ani. Tumi gom gorle jonogone support guribak, ami bekkune support guribong, encourage guribong. Mui jodi kuri hongor, tumi memorandum ani do, sorry, je press statement diye gom oye, ami support guribong. Hintu tumi jodi amare bipodot pelotte oi, mui do bairo manuj, tumi NICN ho, tumi gorot je 65,000 manuj agon, sigunore tumi bipodot peleba ebong pelor. Iyan olode formal way, jodi CCRCAP loi talks goron. Informal way hene guribak? Informal way guribakke olode hono ekkan census guribak, hono ekkan illegally guribak, te siyeni to jodi court pan, siyeni do already hinamai explain gora oye, Santosh Chakma explain gojje, mui siyeni detail no jem. Hintu illegally tara jodi document, tomar self admitted document loi jodi tumi hodo ami idu illegal migrant, edikke edikke, sekke tomare nigili dibak. Relocation ortho noi, relocation ortho noi bana Arunachalor baire Hailakandi. Relocation inside Arunachal Pradesh oi pare. Tumi poror, muiyo nije post dong. Shillongot icche 270 bojor poredi Sikkunore relocate gotton. Siyan tara hono Meghalayottun baire no jadon. Tara area-an commercial area hisebe develop oye hine, tarare siyottun nigili didai onno jagat shift gotton. Siyan olode relocation, bana lorana. Relocation hono border cross gorana noi. State border cross gorana relocation noi. Sei relocation proposal an mui jiddur hobor pang, ei je memorandum bo duon 2 tarik September 2021 ot, se memorandum bot tara relocation sobdo bo ajjon. Hittey? Tarar proposal olode Chakma unore Diyun area-t je 1964 hoite 68 or moddhe je jagan de oye, se equivalent jaga dinedi bekkunore ekkan jagat toni toi ADC ba Autonomous District Council ba Union Territory banei dena. Te tara hi suggest gottonde? Tara suggest gottonde sale Changlangot baire onnanno jagat jiun fringe area-t agon, Papum Paret agon, Lohidot agon, Miao-t agon, siyenottun tumi Chakmaun relocate guri guri ekkan jagat concentrate goro. Jate hi hojone jodi sidikke guri don de oi, ADC dile, Union Territory dile, mane Chief Executive Member ba Chief Minister oi paron tara. Siyen oi do demand an. Ses porjonto hi obo? Tumi je se demand an gojjo, na ADC dibak tomare, na PRC dibak, na ST dibak, na hinamai Union Territory dibak. Tomare hi dibak? Tomare relocation dibakke. Ei se jaga anot thobakke. Te senotte Lohit Hulle Chakmaun, Miao Hulle Chakmaun, ar je hinamai Papum Pare Chakmaun agon, please, ekkan jinis mone ragiyo. Ei je UT proposal duon, ei je ADC proposal duon, amare ekkan edikke guri create guri do. Sedikke guri do, jibonot do peda noi, hintu yes, tumi tarare ekkan idea dode, Chakmaune ekkan jagat thebak. Je jagat se Miao dok, je jagat hinamai hi obo se Lohit dok, ba je Papum Pare dok, icche je 60 bojor dhuri dhuri gaj baj, ghor bari, bek het kitti loi agon, siyenittun hinamai tomare displace gurinei guri ekkan jagat anei ani ADC banebak, UT banebar sadon, siyeni do peda noi, na tara MLA oi paribak, na tara Chief Minister oi paribak, na Chief Executive Member oi paribak, hintu ekkan jinis assure gojjon. Tara nijei Arunachalo bidire relocate guribatte hinamai proposal don. Senotte siyen dege no atton de. Ebong je hodan hongor tumi siyen guruttopurno bhabe sinte gojjo. Te tara do ei jinissani jekke hon, siyeni asole hinamai, ei hi hobo, buji no paron. Se proposal anor pros and cons buji no paron. Te ikke hotte senotte ei Siyen janine ole don, no janine ole don. Janine dileyo jettoman khotornak, no janine dileyo je settoman khotornak, hitte result-an hinamoi ultimately olode je se jinissan, siyan olode manuchunore Arunachalor moddhe relocate gorana. Te ei siyot jara illegally onno jagat agon, iyot jagat agon, te sekke. Te ikke se relocation-an honna support gorer? Edok danger thenei te aji Ingrejittun duri saguri no dedon. 91 Ingrejit ration card kari loyon. Amare birth certificate no dedon. Se birth certificate-o complain hinamai khud hinamai ami gojje. Arunachal Pradesh Chakma Student Union-or torobottun je Supon Chakma age, Supone jeinei je amar behalf-e appear oyegoi. Ami jei nw parir hine, bej tenga lage hine. Hearing-ot NHRC Itanagarot. Se case-an do mui gojjonge, birth certificate-ot ebatte. Te siyan one hi golo ses porjonto? Ikke ei je 1980-tun dhuri ikke porjonto je manuchunore document issue no goron, spelling mistake onno hoda do no hon, tobuo illegal census hona support gore? Drishyamuni Chakma, te officially hoye. Miao area CRDO manuchune hinamai support gojjon. Are tumi buji no paro do, jinissanor implication ani. Te jekke bipodot ebo, hono somoy ebo, sekke hinamai birat bipodot poriba, sekke hoba de hinamai ei manuchune bek Suhas Chakma iyeni te dagi. Suhas Chakmare dayi no gojjo, toma memorandum-or implication ani poro. Tumi jodi memorandum-or implication poro, sekke hinamai buji pariba. Te ei je buji no paranar jinis, iyan to ekkan marattok. Implication an birat marattok. Mui ekkan hoda hong, mottun ei hodan bohut sinte guri orai hongotte. Tumi bekkune baji elade, Agartalat gele hi ekkan somadan anibak. Agartalat jelak. Tumi siyot jara Arunachalottun bekkune jiyo, tumi ei hodan sotto na mitte tumi hoi pariba. More jiddur hobor don, sei meeting solakalin Tripurar ekko Chakma neta Bimal Chakma, je Autonomous District Council-or member, Bimal Chakma ekkan question gojje ba ekkan proposal gojje. Te Bimal Chakma hoyede, te tumi do idukkun manuj ela Arunachalottun, Arunachalottun ela, te ama cabinet minister Santana Chakma loi dega oba. Cabinet minister-or maddhome ami ama chief minister-ore hissu ekkan lega di pari ni no pari. Te se lega tumi anyo ni no ano? Hono memorandum nei. Subimal Bikash Chakmar jobab olode, ami Dillit phirile se background paper ani Santosh babuttun loinei loi padei dibongoi. Edok tenga horoj guri urai gela, je local chief minister age, ba je Chakma neta un agon, tarattun do hinamai ekkan memorandum tumi ligi no nila. Siyot do tumi bek organization-or manuj un ela. Te hi action olo? Jela ela. Te toma memorandum un hi Mizoram neta une, Tripura neta une, bagi neta une ligi didak ne na? Te siyen noi hobor pai, amar level of preparation hi? Ebong ei level of preparation nei hine ei obosta. Te idukkun manuj jiyo, se level of preparation nei, se level of preparation no thana poredi, amane jodi hono ekkan gora jai, o ibe hinamai besal gorer, ibe credit togar, ibe iyen togar, iye hinamai hi hobo, jador hinamai dusmon, manuchunore bhag gorer. Bei lok, bon lok, Arunachalor je neta un tumi jara ago, tumi ham gorle do amattun ham gora no pore do. Tumi jodi timely respond gore do amattun gora no pore do. At least mottun do gora no pore. Ei je illegal census an age, jiyen mui jekke deputy CM e ecchi, jiyen dong. Tumi jodi age duri dida, mui do siyen hoibar hoyong, meeting ot hoyong, Facebook ot hoyong, Facebook Live ot hoyong, sekke do hinamai tumi mui mottun siyen dena no hollun. Mui already hoyong. Jekke manuchune heno padon, 2020 jekke hinamai national lockdown oyon. Mui do intervene no gorong. Se bek memorandum do hinamai deputy CM, CM, Ram Vilas Paswan, food minister, bek do CCRC e bede de. Jekke hono situation ar improve no oi, sekke te last minute e ecchon. Te se mui jodi last minute e ene, mui jodi siyan gorong ide oi, te se oporadhan mor ne na? Tumiyo no guriba, ba tumi no pariba. Arekko manye nijo jat beigunore hinamai bhat khana batte bajebagi. Te siyano hinamai oporad ne na? Te tumi do emon bhabe hinamai alochona goro, iye goro, mone hotte hinamai moro hinamai oporad. Te senotte di dhoronor relocation. Ekkan formal relocation, jiyan bana ekmatro agreement-or maddhome obo, ebong Government of India-r approach olode agreement-or maddhome. Senotte committee, joint committee bosa oye, jiyot chairman Himanta Biswa Sarma, ar jiyot chairman, hi nang hoi, co-chairman Pema Khandu ji, tara dijone Honorable Chief Minister un, aro plus CCRCAP, hi nang hoi, tara already nangani di. Se formal maddhome alochona solette. Siyot onno hono third party relocation proposal dibar hono proshnoi no udi, siyen olode Holongi tenga mara hana proshno ano je dispute ani utte, siyenittun tumi hene distract guriba, siyen hinamai tumi chesta gorotte. Te siyen olode hinamai hi hobo ekkan formal way. Informal way olode illegally identify gurinei guri, census guri, iyen guri, ubon guri, tumi hinamai encroach gojjo, iyen gojjo, nigile dinei di, bari mari mari nigile dena. Te siyan olode hinamai. Te ekkan siyan. Ekkan relocation outside the state oi pare. Jiyan hinamai BJP government-e hesitate no guribo, jiyan Arunachalo manuchune san. Ar arekkan relocation olode inside hinamai hi hobo, Arunachal Pradesh. Jiyan ei memorandum wala unei tara nije dondoi. Ekkan jagat ekottor goro. Ei siyot oi thebong, amare iyen duo, ubon duo, UT duo, ADC duo, siyen hissu peda noi, hintu sure, je number Arunachal Pradesh government jabode, ar tara do suggestion duon. Accha, ei condition-e duon, are, I don't accept that condition. Hintu Chakma tumi ek jagat do. Sei je idea-an Suhas Chakmattun no eje, Suhas Chakma siyeni no gore, se behuk pemi ani. Siyeni tomattun ecche de, te tumi siyan hinamai propose goro. Te icche, mui arokkani hodokkani hinamai hi hobo, hoda hobar sa. Bek jinissani tumi hinamai hi goro? Toma dussani dagi batte Suhas Chakmare do. Aro ekkan hinamai question olode jiyan tumi nitto. Suhas Chakmatte Supreme Court-o judgment implement no or. Wah! Mane Suhas Chakma Bharat Sorkar ar Supreme Court-ottun dangor. Supreme Court-e, Supreme Court onei state government-ore force guri no parer. Te siyan dayi honna? Suhas Chakma. Te mottun hi army agonde? Hodo hearing-ot honna jaide? Mui do no jang, sibe jaide ukillo. Hodo hearing ukillore assist guribatte honna jaide? Toma manuchchune, toma representative-une. Mor hi ham? Mui do hoito lawyer bore, jehetu toma manuchchunore seriously no lon ba mor je senior advocate-tun edon, siun mor colleague, mor somajje, mor somosamoi, mui tarare jeinei je brief gollunggoi, ba poiseun drastically homi dilunggoi, ba holungi bile charge no gojjo, ami gorib manuj. E siyan guri dinedi tumi hi hode? Including Ajoy Sen Chakma, including hi nang hoi Mohendra Chakma. Supreme Court-o case ani no otte edok bilon Suhas Chakma no sai hini. Haron te siyan no gole ta ham sole no paribo. Acchorjo bepar. Joint Action High Power Committee so iye resolve gojjo, iye baneyo. Joint High Power Committee meeting-ot Suhas Chakma jiyede? Never, not even once. Sometimes mone noi hon, mui mo hame besto thang. Uju uju ekkan hoda holak, hoito ekko point dilung. Siyot do hinamai netritto dette hinamai Santosh Chakma ba Subimal Chakma, bagi jiun agon. All Arunachal Pradesh Student Union-ore tumi tara invite goccho, area ani degiyo goi, face to face hoda hoyo, tumi agreement no loyo goi, siyen hi mui hoyonge? Ta tumi hinamai no lajo hode, iyen Suhas Chakmatte hinamai dile o. Manjore ar hoi din Suhas Chakmare gobi gobi heba. Nijeyo hissu ekkan perform goro. Nijeyo hissu ekkan perform goro. Mui honna oyonge kodore hinamai ruke batte. Ei je relocation issue elo, siyen hi mui Pema Khandure hoyonge, tui jene je hinamai hi hobo, 15 August-ot hoboi, te mo somajje oyede? Na mui hinamai law minister-ore hotte bar bar raise gor? Na, iyan oleyo Suhas Chakma, ubon oleyo Suhas Chakma. Manuchunore hoi din ar behub baneba? Tumi nije no parotte. Tumi nijei no parotte. Dialogue-ot jeinei je tumi convince guri no parotte. Ebong Amit Shah loi jiyot relocation of proposal icche Home Minister loi, siyanot netritto Subimal Bikash Chakma dede. Suhas Chakma hobor no pai. More noyo mado. Mui warning dong, idikke proposal ei pare, haron iunor mada harap he manuj, already Bru-unore ei ditodon, na, proyojone no hobak. Te nije hobor pai, Federal News-ot hinamai te interview diye, je hinamai indication elo Hailakandi. Te tui hare hoyoj Arunachalot? Hare hoyoj se hoda? Te blame-an dotte hinamai ke Suhas Chakmare. Oneke hon, ebong Supone-o hoye. Te bek jinissani hi mui gocchong, mui gocchong, tali baji baji gora pore de na. Mui tali baji baji no gorong. Last 30 bojor dhuri hi ham gojjong, siyeni mui honodin tali no bajang. Hintu ikke ho pare, diyan karonotte ho pare, ba tinan karonotte. First karon olode, mui do hono sur no gorong. Gom ham gojjong, successful result peyong, mui se suro dokke guri no hong. Judiyo ekko sure hoyede, sur gojje manye, hotte bana mui, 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 mui guri guri thang ar suni no arongor ar. Tui mo account-ottun block oi na. Mui do already unfriend guri do. Tui judi mor hamani loi jealous hocche oi, tui goda jonomo gunji no paribi. Tui mental suk pede noi. To best thing olode tui mo jinissan ignore gor, mo account tui block gor. You will not see what I am doing. Te mui siyan sanatte mui jor golai hoi parong, mui hi gojjong. Siyan aro ekkan jinis age. Mui mo manuchunore, mo jado manuchunore ekkan information dibatte. He ojone no dareleyo Suhas Chakma darebo. Tar guts age. Tar se capacity an age, tar resources age, tar somajje agon, te bekkani mili mulai te protection dibogi. Siyen Pindulal Chakma ok, goda Arunachalo manuchune ok, me judi request goron jai, I shall never back away. Siyen olode mor position. Te mo manuchune, mo jado manuchune jate confident feel goron tara, bile Suhas babu ide approach oi paribo. Senotte mui gorong de. Tisra, onno jado manuchunore mui ekkan message padibar sang. Ei je article legong, ek olode awareness raise gorana, tara bujon para. Dui ole tarare hona, bhai, Chakmaunore jodi attack gorode oi, sekke Suhas Chakmare hinamai tumi cross guri eba. Siyan Council of Tiprasa hoda ok, siyan hinamai Mizoramor MZP ok, YCA, YMA ok, ba APC, AAPSU ok, bekkunoi de ekkan message very clear. Suhas Chakma shall stand by for the rights of the Chakmas. Ei je iye don, se mor tali bajebatte noi. Tumi je me bodnam goro, tali bajebatte iyeni goro. Tumi siyeni hode sigon sigon guri hissu no buji guri, tumi no lajo. Mui je public education gorongor, manuchunore iyodo inspire ona guribar sangor. Bile accha Suhas uncle-e guri patte ami hitte guri no pattong. Guri pare do. NHRC-t ekkan case gorle olo, indi gorlo, siyen do baro gom. Te hinamai hi hobo? Te hinamai siyen. Te last point, se related. Mui hono credit chor noi. Manye guribak, jiyen mui ei jabot hinamai hi hobo, guri ejongor. Siyen. 2019, 26 February-t tumi ekkan siyo, All India Chakma Student Union-or video, AICSU tribute video, te STE case-anot YouTube-ot age. Se manuchchune jiyune baneyon, mo dagedi boi thedak, siyon mo staff elak. Se video-an jekke baneyon, judiyo goda petition-an mui draft gojjong, bar bar hearing-ot jiyong, ecchong, jiyong, ecchong, siyan Jagadish Chakma hinamai pijor guri pariba, MCSU president, tar loi hinamai ami final hearing-ot di tin bar elong. Te se video-an jekke ecche, mui jekke siyong, mui ekkan surprise oyong. Obviously, Suhas Chakmare do record-ot ani nw pariba. Hitte, nothing is there on record. Hintu se video-an degile mone hoide, jeto, jeno mone hoide AICSU oi hinamai Guwahati High Court-ot case-an gojje. Jibe first case-an gojje, Rupayan Chakma, MCSU president. Te first initiative loye. Tara bohut siyot obodan age, hi hojone no goron, State of Mizoram-o biruddhe. Te second petitioner jibe gojje, sibe olode Jagadish Chakma. Tara do threatening o don. Te withdraw no guribo hoye. Te ikke se question-an olode ettoman ekkan video baneyo. Very good. Awareness raise goro. Siyan do bana heno AICSU no gore. Siyan do bohut manjor age. Bohut manjor nam do loi no parji. Hintu jigune petition-an gojjon, se petition-an nangani do tumi loi paro. Obviously tumi no lo. Hitte no lo tumi hobor po. Te se video-an do mui onek age. Tumi mottun sari jebar ba mui di ekjonore nigile dibar agedi hinamai 2019. Mottun jiye ode at the end of hinamai, iye, January beginning-ot ar hinamai January sejot. Tumi jekke mo mujungedi ejo hakka iyen gorogi, da iyen gorogi. Tumi hi mone goro mui se video-an sekke no degong? Mui dekkong. Did I raise the issue? Never. Bohut jinis age, I do not raise it. Siyeni immaterial. Hintu bohut manje hinamai jiyeni tara no goron, sittun besi guri guri goron. Te ei je ei dhoronor hinamai hi hobo, credit je hinamai question ecche, siyeni bole bole hoi porede. Tomatte noi. Siyan olode onno jado manuchunore ekkan clear message dibatte. Yes, Chakma hoda, Chakmaunore jodi ottachar gora oi jai, ek dagi manye hinamai iye guribak. Last, aro ekkan point. Ei icche je more je bondam goror. Onek bondamor moddhe ekkan bondam, jiyanor engineer, architect Ajoy Sen Chakma. Suhas Chakma mondir bo hari lor. Hi context Delhi go Chakma mondir age, jibe ami sale, jibe je songstha bo sale do, siyan paper ani hono somporko nei. Indi sorkare bek mondirun hinamai bangi der. Shillongot Chakma mondir bo ariye, amar internal discussion already soler. Na. Te bek manuchunore mislead gollo. Olode Suhas Chakma mondir bo hari lor. Suhas Chakma siyot ghor tulibo, Suhas Chakma business guribo. In fact, more do ei jinissan ille hoyon. Siyot jara organizer elak. Te hinamai sidi lekke, se sidiyan hinamai Gyan Ratan Talukdarore hinamai padi diye. Gyan Ratan Talukdare goda worldwide Chakmaunor moddhe circulate guri diye. Mor reputation an Ajoy Sen Chakma, tui je hottoman harm gojjoj, tui nije realize guri nw paroj. Suhas Chakma gorib oi pare, Suhas Chakma to dokke hoyto bor manuj noi. Mui hoyto to sittun tenga mui maje maje nw hamang. Hintu mui se mondirot thenei te sidikke guri mondir harilom mui, siyan mor bibege nw de. Tui je me allegation an lageyoj. Ebong mor colleague jibe age Amal Kanti Chakma, sidu ghor tuleloi. Tumi jiyeni hoyo, siyeniyo hinamai bibege nw de. Othoso tui se manuccho loi hoda hoj. Jekke mui last time tare Guwahatit lab peyong, tui sekkeyo ekkore noi de dokke guri Suhas da, Suhas da. Te ami jekke ei hobor pani pei, judiyo pretend guri, dong guri, mui do nw gorong. Te tumi hinamai soge sok mile mile hene hoda ho. Manuchunor biruddhe sei mispropaganda ani sale sulayo. Mui hi mondir hari loyong te? Mui do se trust jibe baneye, se trust-ot mo nangano nei. Mor hi rat pojje de, mane mor siyeni jiyeni phone manage guri paron, mor siyot hinamai advice dena sade mui siyeni manage guri ditu. Edokkani je allegation lagele, goda Chakmaunore hole. Te senotte ei jinissani hono nuo jinis noi. Ei jinissani soli ejer. Te ikke aro hi gorotte? Jiune me like dibak, jiune me hinamai comment guribak, tara gorot jeinei je, tara attiyo unore, tara bap ma unore jeinei je hinamai tumi threatening dibagoi, phone guri dibagoi, iyen guriba. Tumi mone goro mui siyeni hoi nw parong, mui bek hobor pang. Mo idu tara relative-une nije phone goron, onek somoy tara manuchune. Tumi siyeni goro odiye, tumi hi mone goro de, siyeni loi tumi hinamai hi hobo, ham manjor mon joy guri pariba? Hamane tomar result ane hobo de. Te tumi jodi ham guri nw paro, manje hinamai hi hobo? Ultimately ami hi guritte? Bap lok, bei lok, put lok, ji lok, ma lok, bon lok, hitte ei somossya? Arunachalor je ikke somossyan age, sidu hono Suhas Chakma jinis no thebogoi, te hono local neta-yo no obogoi. Ei somossyan suru oyede almost 2005-ottun dhuri, jekke Chakmaune vote adhikar pelon. Sekkettun dhuri committee-r ek dhoronor neta difference onei oi ei MLA-re vote dedon, ui MLA-re vote dedon. Te tara onno jagat jidikke guri neta obak agon amar, se party politics-ot nei, tarar competition-an olode hinamai je amar Chakma area-ni je local MLA bo tai, sidu honna jene je neta bo oi paribo goi. Ei MLA bo jikke age, se agedi jekke ekko MLA elo, se MLA bo hinamai hi hobo? Ekko manager thoye. Te manager bo hinamai ta doge te ham gocche, gom ok, bani ok, but he was alone, te sorbe sorba MLA bo right hand ijebe. Si ekkei suru oye ei somossya. Sibe do ikke nei ar siyot. Ikke je jinissan oye siyan olode, are se be do nei. Ikke MLA bor side kick honna obo? Sei competition an. Senotte tara hinamai ei durgoti de. Ei organization neta oborer, u organization neta oborer. Mui hoi nw parong, more do ene hoyonde. Arunachalottun ebar Agartalat meeting-ot jebar agedi ikko local netattun tenga anyo goi. Fine. Te tumi jodi sedokke guri tenga ano odi oi, tumi ta biruddhe homole hi ekkan hoi pariba? Hono din do position tara, ta biruddhe tumi ekkan position lo patta na. Arunachalo bek manuchune tumi hobor po, local area. Hudukkun tenga anyo goi. Bekkune hobor no pele, at least Chakma une hobor po, jiune executive committee thago. Ta tumi jodi se manuchun tumi jodi tenga lode oi, can you take an independent decision? Obviously noi. Te senotte ei je problem ani oi, ete resolve guri no parer, ete resolve guri no parer, Suhas Chakma iyeni gorer, siyeni bek ultimately hinamai hi hobo olode tara neta thei paron tara. Siyan honot mui bile tarare hinamai threatening dongor, mui bile tara threat, siyan noi. Mui je jinisano threat, siyan olode mui jodi ham gorong, tara jodi mo speed-e ba mor perspective-e tara jodi ham guri no paron, ba mo level of jodi media contact no thai, manje sababik bhabe mone guribonge Suhas Chakma ama neta. Jiyan AAPSU hone mone goron. Te siyan gorle ei je hodokkun neta agon, tarattun hinamai hissu no thai ar. Te je hissu no thai ar, siyan oi somosse de. Te somosse mui noi as a person, mo hamanoi sobcheye boro dushmon. Ebong siyen ikke tara ei relocation issue-an lonei loi abuse gotton. Te relocation issue-an mui je jinissan finally hobar sangor, siyen olode relocation Chakma-uno agreement-ot obo. Siyot muiyo no em, bairedi jara manuj agon tarayo no ebak, hiyo jone no ebak. Siyen tara agreement-ot gotibak. Jodi Home Minister Amit Shah jodi tarare dage, Pema Khandu ji jodi dage, tumi degiba, hondukke maramari oinei oi talks-ot jebatte toyar on. Tumi do ebo se stage-o no dego. Tumi siyo jodi ek ekkan nimontron eje, ei je paccho organization agon, sobo organization agon, bekkunore ekkan ekkan invitation di sadok, hi response oi? Sekke jebak. Sekke siyen arekkan dhoronor problem obo. Siyenit ami no jebong, more honodin no dagon. Karon mui non Arunachalis. Tumi hi honodin babi paro? AAPSU Suhas Chakmare siyen invite guribo? Never. Tara babi no pai. Te non Arunachalis te jedo. Siyen do sej. Senotte siyen ekmatro jodi gori thande oi, siyen mane CCRCAP jene je sign guribo hodiye, tara mane mije hoda hodonde, ete hi nang hoi hi obo submit gorede. Suhas Chakma oppose gorede relocation. Suhas Chakma court-ot case guribode. Suhas Chakma judgment collection gojjede. Tumi senotte Arunachal manuchune be assured, mui tomare aswas dongor. Ei faltu neta uni jini hissu no gojjede, tara hi guribak se tara bepar. Mui mo haman guri jei. Second, relocation obode within the state. Illegal identify guri gurai ekkan area thobakke. Se proposal an do already age. Khatanor somossya ana poredi minutes ani siyo na. Siyot do already age. Siyot already age je area an elo 10,000 square ekhon hottoman elo se area ba jettoman jaga hari oi jeyegoi, Ding nodiyan base dinedi, ei settoman jaga dineni bek Chakma unore bore borai tumi siyot tarare hinamoi settle goro. Hitte? Jate tara chief minister oi paron tara UT, jate tara CEM oi paron tara, senotte se ijebe proposal don. Te se proposal an Suhas Chakma no de. Se proposal an dette olode ei paccho organization. Te mo last point to, Arunachal Chakma uno idu. Tumi do onek sunyo, Suhas Chakma relocation proposal der, iyen der, ubon der. Forget that. 2 tarigo memorandum-o ei paccho organization-ore degebatte ho. Ebong siyot tomar relocation-o hoda age ni nei? Tomar manuchunore concentrate guribar hoda age ni nei? Lohit Kulleun, Miao Hulleun, Papum Pare Hulleun, tomare bekkunore gure gurai siyot ekkan sristi guribar proposal age ni nei tumi o? UT mane hi? ADC mane hi? Hondokke guri makko? Te se tumi jiyen makko, siyen tumi me blame no gojjo. Ekkan hoda mone ragibo. RTI judi no pang, CIC idu je, CIC idu judi jene je no pang, Delhi High Court-ot case gurim. Mui judi hinamai onno bepare guri parongge, iyano bepare do hamakkai gurim. Te mor senotte hoda original copy be jibe submit gojjo, sibe icche ba hille moddhe submit goro, manuchunore behun no baniyo. Ami jekke certified copy nigilebong, sekke tomar hinamai hi hobo, ajol ruppan nigili dibo, dud ka dud, pani ka pani obo. Karon tumi hi submit gojjo, se Chakma jador hinamai janibar dibar age. Iyen hone hoi mui side guribar sang. Aro ekkan jinis, mui iyot jekke comment gorongor, mui siyot degongor fake ID loi comment gotton. Mui se manuchchuno sinong. Onek jonore hinamai bana hinamai Democrat sotto hinamai tangi thodo. Mui sigun ikke delete guri dim. Tumi Suhas Chakma account-ot se her per no gojjogi. I know how to deal with you. Te senotte je hoda hongor. Onek jinis age, bek jinisani nigilibo, jekke Hollongi case-an solibo, please be prepared. Jara beneficiary noi, toma account-ot jodi account tenga ei thande oi, siyan hono loan dibatte noi, siyan hono udor dibatte noi, siyan hono fees dibatte noi, siyan treatment dibatte noi. Jodi proper enquiry oide oi, tumi eni siyan justify guri peba. At least ekbar. Prosecution siyan to different issue. At least tumi hearing or inquiry officer noi to mujungedi je tumi guri peba. Tumi still hoi no paro ei case-an hon direction-ot jar. Te senotte mui hobor pang, iyeni hona porediyo aro guri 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 aro tara ei attack-ani guribak, bodnam guribak. Hintu siyanor ortho noi Suhas Chakma hinamai ham stop guribo. 30 bojor oi gelo koi, you have not been able to stop me. Mui jinne sem sinne stop obode. Mor jekke physical incapacity. Se agedi tumi hone hoi bodnam gurinei guri no obo. Tomare hoyekko manje support goron, fine, very good, tumi tara loi ham goro. Bohut manujo agon, jiune Suhas babu loi directly contact goron. Agedi je ekkan mistake elo, je local manuchune mui hoda hode, omuk phone gor, somuk phone gor, mor se jinissan no pare ar, mui directly hoda hoi parong ekki. Ebong manuchune idu reach out guribatte mor adamot jana pore. Mui Facebook-or maddhome mui lungi parong. Siyan monot ragei. Thank you.